Биһи билигин тымныы оройо аатырбыт Өймөкөөн сириттэн уотуттан айаннаан аны Баайаҕа һиригэр уотугар үктэннибит. Бу биһиги өскөтүн тимир көлөннөн 15 чаас кэриҥэ айаннаан кэлбит эбит буоллахпытына санаан көрүҥ, сатыы икки атаҕынан хааман Өймөкөөҥҥө айанныыр айанньыт Мандар Уус хайдах курдук сылдьыбытын киһи өйүгэр батарбат. Мандар Ууһу кытта кэпсэтиэхпин баҕарбытым, атах тэпсэн олорон оллоонноон, ыксаабакка, тиэтэйбэккэ олорон кэпсэтиэхпин баҕарбытым быданнаата. 2015 сыллаахха бу кинигэ Барҕа санаам, сүбэм, соргум диэн кинигэтин, сүбэ тылым диэн кинигэтин тахсаатын кытта ааҕан бараммын Кырдьык бу биһиги хас биирдии саха киһитин энциклопедията буолуохтаах. Биһиги өбүгэбититтэн күн бүгүҥҥэ диэри утумнан кэлбит үтүө үгэспит, итэҕэлбит, тылбыт-өспүт, айылгыбыт барыта олус үчүгэйдик, арылхайдык бу манна сурулла сылдьарын ааҕаммын кэрэхсээбитим уонна Мандар Уус бу эппит тыллара бу суруйбут сурукка тиспит суруктара-бичиктэрэ хайдах эрэ үйэтитиллиэхтээхтэр, бэйэтин саҥата-иҥэтэ иһиллиэхтээх диэн толкуйга киирбитим. Онон бүгүн биһиги Мандар Ууһу кытта көрсөөрү ыраах айаны аахсыбакка Майаҕа сиригэр-уотугар үктэннибит. Болҕойон көрөргүт ыҥырабын. Борис Федорович Моҕол ураһа туруохтаах диэн элбэхтэ кэпсээн уонна бу тутуллуохтаах диэн туруорсан турардаах. Ол ыра санаата туолан, бу аҕыйах сыллааҕыта Моҕол ураһа дьэндэйэн, бу Баайаҕа сирин-уотун биир саамай томтойор саалыгар килбиэр киинигэр, үрдүк сиригэр-уотугар томторугар тутуллан тахсан, Мандар Уус төһөлөөх үөрбүтэй, ону сэргэ Баайаҕа эрэ дьоно буолбакка, бүтүн республика Моҕол ураһа тутулунна. Биһиги кэлэр кэнчээри ыччаппытыгар өбүгэлэрбит олохсуйар дьиэлэрэ-уоттара үйэтитилиннэ уонна биһиги бары төрүт култуурабыт үйэлэргэ хаалар үтүө өйдөбүнньүк буолла диэн үөрбүппүт-көппүппүт. Ол үтүө түһүлгэҕэ бүгүн биһиги бастакытын үктэнэбит уонна ураһа ааннарыйаммыт дьэ бары бииргэ көрөбүт. Оп-оп. Бу ураһа иһигэр барыта 11 испэ бар. Аха, уонна бу хаппахчы бар, кыыс хаппахчыта уонна диэл диэн бу ааҥҥа турар. Бу 11 испэни буоллаҕына барыта бастаан хайдах оҥоһулларын кылгастык кэпсиир буоллахха, бастаан туоһу арыылаан, отон барытын бэлэмниибит. Ол кэнниттэн дьэ талахтара, холобура маннык талахтары бэлэмнэнэбит, кыһан бэлэмниибит сөп. Ол барытын материалын барытын бэлэмнээн бараммыт сиэлинэн сабын хатабыт. Сиэлэр иһэн наас буолуо дии. Бу Бу буоллаҕына холорута иһити хомуһуттан биһиги сахалар былыр-былыргаттан тигэбит, туохтан бу туоһу туостан маннык тигэр буоллахпыт дии. Аны биһи билэрбитинэн сөп, хайа да омукка сөп, хаһан даҕаны бу маннык аллараа өттүн маннык тикпит диэн бу сахаларга эрэ бар. Биһи холобура Россия быыстапкатыгар иин кыттыыппыт, холобура билэр буоллахпыт дии. Нууччалар холобура ити омуктар игин маннык аллараа өттүн маннык тикпэттэр. А ити сиэл Ити аха. туох символары буолуох төгүрүччү дии. Аха, ити буоллаҕына хайыыр эмиэ тугунан барытын маннык тигиллэр схема, маннык схемалаах буолар, ойуулаах, ол онон тигиллэр. Аата туох диэн ити? Көнтөс. Көнтөс диэн аха. Бу тугу маһы именно маннык илиэ тутан турар. Бу этэргэ биир да тоһоҕото буолла дии курдук. Бу именно бу көнтөс быалар итилэр тутан тураллар бу ураһаны. Ол эмиэ барыта сиэл. Аха. Бу быйыл оҥоһуллубута бу куобах. Э, куобах дии. Аха. Бу холбо быйыл оҥоһуллубута. Ньээкэ. Аха. Бу быйыл хаҥа оҕолон айаныахтаах итинник. Курдук уонна бу хаппахчыбыт ата көргө курдук бу итини таттаххына өрө тахсар. Э, маны диэ. Аха. Итини күүскэ итинник тардан эрэ аргыый буот көрдүбүт итинник аһыллар инник ол ону холло баран аһаа буот сээһэп булуо көрдүгүт ааһа дьэ бу кыыс сытар туга аха итиннинне эрийэн көбүһэҕит ааһа үчү үчү баай туга үчүгэй баҕайы дии били туга технологията диэххэ дии нууччалыыттар Эмиэ барыта сиэл. ааһа Вот. Дьэ манна кыыспыт это бу саһыл суорҕан, аха. Көрүҥ эрэ бу интэриэһинэй үчүгэй баайа холобура бу ыттык бу кус туга били тугунан мунна төбөтө дэнэр буоллаа дии. Ол онон барыта тигиллибит. Холобура ити курдук бу бу холобура кыыс маллаах иһитэ маллаах иһит диэн буолла манна кыыспыт туох баар баайын тугун таҥаһын сабын угар диэн сөп. Маллаах иһит хайаан даҕаны маннык хаппахтаах буолар. Аха. Онно маннык хаамай туох мааны иһиттиэххэ сөп. Баайы. Анда бу холобура бу туохтары көрүм бу эмиэ барыта бу шахмат тигиилэнэр. Ата билиҥҥинэн шахмат диир буоллахпыт дии. Былыргылар кырадаһын диир буоллахтара дии, аны маннык кып-кыра барытын быһан-быһан бараннар били тигэн кэбиһэллэр, иҥиир сабынан тигэн. Тойон Ааха, бу булааны, ааха, бу эһэтигилээх кини туга. Үчүгэй баҕайы интириэһинэй оҕус тигии көргө курдук бу оҕус түүтү сүүһүн түүтүн ыланнар бу тикпиттэр көрүҥнэрэ бу ааһа Куудара буолар. Ааһа бу ааһа биирдэ эмит көстөр диэбит курдук маннык Кырдьык маннык буолар эбит да. Аха сэдэх туох Бу холумтан аттытыгар олордоххо, бу аһаҕаһынан олох киһи хаҥатын дорҕооно атыннык иһиллэр эбит сөп, ой дуорааннанар курдук. Уонна бу билигин Сарыал Бүлүүкүн оҥорбут иһиттэрин таһыгар олоробут. Бу манна көрдөхпүтүнэ алтан чаанньык, алтан иһит уонна бу туой чох көһүйэтэ диэн баар эбит. Бу былыргылар микроволновкалара билиҥҥи тылынан эттэххэ бу манна чох куталлар уонна бу маннык туой иһиккэ үүт көөнньөрөллөр эбит оччоҕуна дьэ сылаас үүтү иһиэххэ сөп буолар. Бу да? Ээ да. Инни диэххэ Бу чох көһүйэтин, бу чох көһүйэтин туойтун оҥоһугу Намтан Руслан Захаров диэн маастар бэлэҕэ оннигынан бу холумтаҥҥа эмиэ биир киһи болҕомтотун тардар экспонат буолан турар. Бу үчүгэйин. Бу халлаамы бу. Үчүгэй баа буолбут түбүн. Биһиги буоллаҕына кэллиэтэ кирдээдиннэр ону ыһаайча. Ону син дьон дьон баҕардук. Былааным мынырык. Улахан былааннааҕа эбиккин дии. Бууту улахан. 900 уону. 110 бырыһыаны ойууну оҥоруохта. Биир кинигэ суруйааччыбын. Урукку айаннаабыппын, оҕо тахпыттан айаннаабыппын, оҕолорго анаан бестселлер курдук чэ барыллаан оҥоро сылдьабын. Онно ол аны була биир муода халлардым эптэ. Оҕолорбун аһынабын, саха оҕолорун. Тоҕо диэ? Сахалар худуоһунньуктарынан, худуоһунньуктарынан чугас эргин омуктарга суох үчүгэй худуоһунньуктардаахпыт. Эптэ. Ити Андрей Чикачев ийин курдук ыйын ити Героев Вячеслав ийин курдуктар ыйыннар туохтан аҕа үчүгэй психолог худуоһунньуктар билигин бааллар. Олох да уонна аны уйулҕатын көрдөрөллөр да. Ээ, хаттыынаҕа киһи дууһатын олох кылын таарыйбытынан бараллар. Эпти. Дьэ ол оннук худуоһунньуктар билигин ити үөскээн эрэр кэмнэригэр мин кинилэргэ да баттаһа үөскээтим диэхпин табыллыбат гынан баран мин кинилэри кытта баарбын билигин эпти. Эпти. Дьэ инньэ гынаммын кинилэри кинилэр бу аамай айар үлэлиир кэмнэригэр мин кинилэри көрө сылдьабын. Эп. Дьэ уонна туохтан үөрэбин диэ. Туохтан аһаа үөрэбин хас хаттыыналарын, хас иллюстрацияларын, ойууларын туохтан аһаа кэтэһэбин. Эпти. Отен бу бэйэҥ уруһуйуҥ бар дии бу кинигэҕэр олох тутан олоробут. Ээ бу пахай пахай пахай. Ээ кинилэри үлэлэри кинилэри кытта киһи тэҥнэн тэҥнэн да көрөр кыаҕым Ото суолталарын киһи баһарыан хөп да. Ээ маны быһаарыахха хөп. Бастакы ойууну ыйды. Бу ыйды Ээ ары бастакы ойууну бу кэллэ. Ээ бу ыйды. Ээ дьэ Куйаар. Манна биир остуоруйалаах. Биирдэ оскуола киирэ иликпин, өйдөөр, алта саастаахпын. Өп. Ол ырыттахпына кэннибиттэн атахтыы сабытахтаан кэллэ. Оны эргиллэн көттүм, аҕам тобуга уох көнтөс Атаҕа суох, аҥара. Уонна миигин ситтэ, эптиэ. Ону бээ бу бойылах ханна тиэтэйдиҥ диэтээм дии. Тукаам, тиэтэйээтэ нэһиилэ иһиттим бу эйиигин. Тоҕо? Туохха наадыйдыный? Ээ, туохтан бу таһын аҕай ыалбыт һылгарын һылгыларын үөрдэрэ сүтэ хааллылар. Биһи бэһэ киэһэ бааллара Бу бүгүн туоха хаалларан үөрдэриттэн арахсаннар ханна эрэ барбыттар. Олору эккирэтиннэрээрибин, эйиигин эккирэтэ сылдьабын диэтэ. Миэнэ туохтаата, миигин тутта уонна дьиэбитигэр барыах диэтэ. Бардыбыт, тиийбиппит дьоммут кэлэннэр аһыы олороллор. Били бары охтуу сылдьар буолан аттаах киһи да суох. Дьэ ол иһин миигин көрдөҕүнэ буллаҕына кини булуоҕа диэн аҕам эрэйдээх миигин туох эрэ удаһан аахтыыр. Миигин хата кытыгырас диэн ааттыыр. Иннигинэн буотун буулдьабыт кини холугар аҥар хайаны буулдьабыт үһүүрэр итэ куотар буоллаам дии. Отут ону үрдээн эккирэтэн кэлбит дии. Ээ бэйэм буоллаҕына һылгыны Һылгыларын эрэ кэрэтэр идэлээхпин. Кулуннары, һылгылары. Иннигинэн сотору-сотору дьоммор үҥсэллэр ыалларбыт. Оҕолор бу атта һылгыларбытын сүгүн сүгүн аһаппат биир кэм күнү быһа кирэтэ тахсар диэннэр. Иннигинэн мин төһө да мөҕүлүннэрбин ханна баалларын чуолкай билэбин, ханна туралларын. Дьэ, Кинилэр сылгылара ханна баарын чуолкай билэбин мин. Биһи билигин бардахпытына көс курдук сирдэ хири барыахтаахпыт. Ол сир бу үрүйэ баһыгар онно тураллар диэтим мин. Барыларын быһаарабын мин. Били кини сылгыларын мин билэр буоллаам дии. Оонньуурдарым барыта сылгылар. Оонньуурдарым бу туохтар эмиэ, кулунчуктар эмиэ барыларын ааҕа билэбин. Барыларын эмиэ сылгыларым. Дьэ иннигинэн оннук туохтааммын ыйан биэрдим. Туора ичээн курдукпун. Оннук эбит дии. Ол били ону ону буолааны чэ оччоҕуна бээ аттаа дьоннору ыытаммыт көрдөрүөхпүт оттон чуолкайын биллэхпитинэ эйигин төрүт аны тиитиэхпит суоҕа дьэ кытаатан сылгыларбытын көрө сырыт диэннэр хата алҕаан хааллылар. Көҥүллээтилэр. Инньэ гынаммыт онтон аһараама биирдэ даҕаны миигин сылгылара кэрэтэ диэн үҥсүбэт буоллулар. Эпти. Инньэ гынаммыт бу дьэ маны бурдук өйдөөн көрөҕүн эпти. Биһи билигин сотору баҕар о дьоллоох буоллахпына баҕар мин баттаһа баттаһан хаалыахпын сөп доруобуйабынан Бу сотору кэминэн космоска тахсыылар бастакы саҕалааһыннара буолуохтара дуу диэн бэйэм бу сэрии бүтэрин улаханнык туохтуу кэтэһэбин. Бүтүөн наада олох. Хайдыы олох үрдэ суох сайдыы барыаҕа. Сотору. Олох үрдэ суох сайдыы барыаҕа. Оҕолору онно бэлэмниэххэ наада. Ону хайдах бэлэмниир ордугуй? Ото үөрэҕинэн. Дэ, дьээбэтэ баар. Эн кэтэххин тутта көр эрэ. Хос кэтэҕин баар. Баар. Бүттэ. Ити ити улахан улахан бэлэҕиҥ ити ыйчар. Бу бу хос кэтэҕин. Бу маны буоллаҕына атын атын омуктарга үксүлэригэр хос кэтэхтэрэ суох. Бу бу маны таҕын да? Ээ бу хубу сылдьар бу. Хубу сылдьар ити. Ити мужичок диэби курдук хос итинниктээх оҕолору анаан-минээн эрдэттэн ахсааҥҥа үөрэтиэххэ наада. Ахсааҥҥа олох эрдэттэн, эрдэттэн. Ити олоҥхоһут омуктар оҕолоро итини хос кэтэх кинилэргэ ордук күүскэ былыр-былыргаттан сайдыбыт биир уратыбыт ити. Эпти саха оҕото ол иһин олоҥхо тылын сүрэҕинэн ылынар. Кини өйүнэн-санаатынан билбэт, ылбат, кини бу кутунан-сүрүнэн ылынар. Дьэ, дьиктитэ онно сытар. Ол иһин саха оҕото диэн олох ураты сайдыылаах, ураты оҕону сайдыытын биһиги бэйэбит европейскай үөрэххэ бас бэриннэрэн хам баттаан атын үөрэххэ киллэрэммит биһи бу саха бэйэтин айылҕа айылҕа эрэ диэн буолбатах былыр-былыргаттан кыра эрдэҕиттэн айылҕаҕа олоҥхоҕо үөрэппит дьонноро бу кэлэммит олоробут. Биир, икки, бииртэн иккини көҕүрэтии олорор дьоннор буоллахпыт дии. Эптиэ. Диэти ити биһи үөрэхпит буолбатах. Олох атын үөрэх. Дьиэбэтэ баар, мин оскуолаҕа үөрэммэт оҕо. Аҕам биир олоҥхотун баһыттан, адьас саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы биир да тылы көтүппэккэ бард. Онтум 10 000 курдук ыстыракаалаах. Толкуйдаан көрүҥ эрэ, бу оскуола оҕото, бу оскуолаҕа киирэ илик, киирэ илик. Уҥуоҕа кыракка тэбээт диэннэр миигин үөрэппэккэ өссө олох буос бээгэй төрүт да билиин да улааппатах урут хайаан улаатыах улаатыахпыный. Эпти буос бээгэй оннук оннук сылдьабын эпти. Инньэ гынан инньэ гынан миигин үөрэппэккэ үүрэн бүппүттэрэ. Бу Сэттэбин туоларым икки хаалбытын кэннэ үөрэххэ ылыахпыт диэннэр били ахсаанньыппын. Эбэри көҕүрэтэрэ ааһан төгүлүү түҥэтэр этим, оскуола киириэм иннинэ. Дьэ оннук. Мин үөрэххэ киирэбин диэн сэттэбин туоларым икки хаалбытын кэннэ мин дьэ дьоҥҥо барыта кэпсээн кэллээм дии. Маны Томторго киирдим. Дьэ дьэ үөрэххэ киирэ кэллим диэн. Хайаан даҕаны үөрэн-көтөн туох да үөрэх үөрэниэхпин баҕарарым диэн боруоста манна. Сүрэҕим манан будук ырбаахы нөҥүө бүппүтүгүрэс. Эпти үөрэн үөрэнэрбиттэн үөрэн. Иннигинэн бэйэм улахан киһигэ дуһуруйабын. Көннөрү бэчээтинэй уруйуу буолбатах. Көннөрү аны буоллаҕына дьиктитэ баар ахсааны эбиини көҕүрэтииннэрэ буолбакка сүүскэ дылы көҥүл аны түҥэтэр, түҥэтэр, төгүллүүр. Дьэ, мин билигин эбитим буолар оннук билиилээх холобур кыахтаах оҕону мин үөрэ-үөрэ ылыам этэ буолаат. Өссө иккис кылааска быһа ылыам этэ оҕону. Төгүлү билэр киһи. Ээ, дьэнньиэнэммин ону хаалан турабын. Ону буолааны да Томтортон үөрэхтэн үүрүллэн бараммын кэлэн баран дьиэбэр киирбэтим. Дьиэбэр киирбэтим. Бу мантан үс көстөөргө айаннаан тиийэн баран дьиэбэр утуйа киирбэккэ быһаччы кыбыыга киирэн окко кур окко саһан хааллым. Эпти. Ону ийэм кэнники үтүктээн көдьөөн булан, дьэ, дьэ киллэрэн аһатан, ол били дьону көрсүмээрэ Наар ханаабар үөрэнэ киирдим диэн эттээм дии дьоҥҥо. Онтон ол төрүүллэ саккыраа кэлэн. Инньэ дьоҥҥо дьонтон кыбыстан хайта эрэ оскуола үөрэнэ илигэ онно кыбыстар эбит. Оннук ынырыктык хомойбутум. Хассырдааҥы лытаатым. Ол гынан баран ийэм эрэйдээх ааһынан кууһа этэн эрэн дьэ уоскутан күн тахсыыта биирдэ утуйдум. Ол буолан эпти. Оннук хомойбутум. Онтон билигин сайдыылаах олох кэлиэ диигин онно биһиги хайдах бэлэмнэниэхтээхпит быһылааҕый эн Дьэ ону хайаан даҕаны сайдыылаах, үөрэхтээх улахан дьону кытта бииргэ сылдьыахтаах. Олох персональнай персональнай туох баспытаата курдук дьиэхтээх, үөрэхтээх эпти. Уонна оҕону кытта хаамый туга диэн дьиктитэ диэн оннук киһи оҕону кытта талбыт, кэпсэтэр-ипсэтэр, быһаарсар буолуохтаах, педагог бастыҥа буолуохтаах. Дьэ оччоҕуна оннук киһиттэн сайдыы тахсыахтаах. Улахан сайдыы, көннөрү сайдыы буолбатах. Дьэ ити итинник буоллахтарына эрэ бу бөһүөлэк иһигэр оннук сайдыылаах дьоннор бу биһиэхэ бөһүөлэк иһигэр буолунай. Сүрдээх элбэхтэр. Киһи оҕо сайдыы оҕо киһи тахсыы диэтэххэ олох оннук персональнай сыһыара миэхэ наада. Оҕону улахан киһиэхэ. Өтө көрөн диye. Ээ, улахан оҕо. Наставник диэммит ити кэллэ. Наставник курдук. Ээ, үчүгэй майгылаах киһини. Майгыларына сөп буолар гына. Дьэ оччоҕуна ол оҕо сайдыыта букатын атын буолуоҕа. Биһи билигин бу Өймөкөөнтөн кэллибит. Уонна ээ сөп Кэрэ. Аны этэбин ээ, ыраах тайана айаннаан кэллибит массыынаннан. Ээ. Оттон эн хайдах атыыһыдьыбыккын диэммин ити аһыныыбын. Ээ, дьэ, оо, оннука оннука тиэттэхинэ, онно даҕаны тиийэбин. Хайдах итинник Мин санаа ылыны түөрт хонук курдук айаннаан турабын. Түөрт эрэ хонукта? Түөрт хонук. Сатыы? Ээ, сатыы. Бар, аха. Бу туохтан Хаандыгаттан. Хаандыгаттан ол туохха дылы Томторго дылы түөрт хонугунан син тиийдим. Дьэ айаккалаах айан. Ону өссө ырааҕа киһи син сылдьыан сөп эпти. Биэс хонугу да биэриэххэ сөп, алта да хонугу биэриэххэ сөп. Тиийиэххэ сөп. Дьэ ол оннугар буоллаҕына дьэ кыдьаҕаһа айакка дойду. Аны астаах-үөллээх дойду, кыыла-сүөлэ сүрдээх. Инньэ гынан астарын булан аһыыллар эбит. Эпти. Инньэ гынан майгылара сымна этэ. Диэ. Эптиэ. Отон хайдах ааһа көтөҕүнүй ол утары көрсөн баран? Оттон мин ырааҕынан алтыһан ааһабыт. Тоҕо диэтэххэ, мин оччолорго һыты бэйэм холбор куһаҕан уһуктук билэр этим. Һыты. Бу кырдьаҕас биһигиттэн уратыта диэн туох даҕаны аһары һытымсах кыыл. Ити үөрэхтээхтэр хоруйбуттар кырдьаҕас биир биэрэстэ иһиттэн биһиги биир хаамыыттан билэрбитин кини биир биэрэстэттэн билэр эбит. Эптиэ. Дьэ бу оннук һытымсах. Дьэ ол ону оннук һытымсах буоллахына эн эмиэ кинилэри кытта ыраахтан алтыһыаххын сөп эбит. Эптиэ. Туох баар айылҕа бүтүннүүтэ, туох баар кыыл-сүөл, туох баар үөн-күрдьэҕэ барыта кэпсэппэт буоллаа дии. Кинилэр кэпсэтэр ньымалара тугунан сытынан эбит. Үүнээйилэр кытта сыттарынан алтыһаллар эбит. Биһи ону икки атах ону билбэппит. Уонна ол саамай бу универсальнай саамай дьикти билсиһэр ньымаларын мин ити айанныы сылдьаммын чуолкай биллим. Олох дьиҥнээхтик эптэ. Тоҕо диэтэххэ, мин ону билбэтим эбитэ буоллар. Икки ый бу эт сытынан аһаабакка, хаан сытын ылбакка, буспут аһы аһаабакка икки ый холобур алтата сырыттым. Алтата. Алтата. Толкуйдаан көрөөрү. Итиэн олох ураты турукка киирэн хааларын булуо ээ? Суох, оннуку туохха да киирбэппин. Дьэ ол гынан баран саас бараары гыммыт күһүммэр саас от бу иирдэр от иирдэр эрэ наар кинини ыстыыр идэлээх этим. Э оччо ол аһылыгын от-мас буолар да? От окко-маска бэлэмнэниэххин наада. Бугатын оскуола киириэм инниттэн наар олорон эрэн оту сиир идэлээх этим. Бу барҕа санаам сүбэ тылым диэн олох үчүгэй кинигэ. Кинигэ. Туох баар били сүбэ тылын барыта сурук суруллан суруллубаттыы хаалбыт. Инньэ гынан бу кинигэттэн мин аҕыйах маннык ыйытыыны биэриэхпин баҕарабын. Ону ити баһаалыста биһи көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха сөп. Төрдүс бигэ тирэхпит диэн ити төрт тирэхтээхпит. Ийэ тыл буоллун, ийэ төрүт култуура алгыс, төрүт сир, уот, уот уонна төрүт итэҕэл диэн. Диэти. Биһи билигин арый даҕаны наһаа балысханнык хайдар олоххо олоробут, иннэ-кэннэ хайда эрэ биллибэт кэмҥэ олоробут, онно били мунаарар, иэрэн-хаарын түһэр дьон бааллар элбэхтэр, бары даҕаны оннук били иннибит-кэннибит биллибэккэ турар курдук. Оннук. Онно биһи итэҕэлбит ордук наада дуу диэн саныыбын. Дьэ биһи туохха тирэҕириэхтээхпитий? Дьити хаамай ыалдьар, ыалдьар ыйытыкпын ити таба тайаннын эттэ. Биһи бурдук дьон барыта атын омуктар кытта оннооҕор муодаргыы буоллулар. Бу аан киһи аймах аан бастаан итэҕэлгэ киирэн эрдэҕинэ биир бастакынан сахалар киирбиттэрин туһунан оннооҕор дьоннор атын омуктар биллэр билэллэр эбит эптиэ ону кинилэр билэллэр тугу диэ киһи аймах киһи аймах итэҕэлгэ киириитигэр биир бастакынан киирсибит бу саха омук диэбит тугу билиини мин истэн турабын эпти диэбит киһини. Дьэ ол адьас сөпкө эппитэ диэммин наһаа астынабын уонна билигин кэлэн биһиги олох охсуутугар наһаа күүскэ тэптэрэммит итэҕэлбитин таһы быһа сүтэрэн бистибит. Эпти. Айаннаабыппыт элбэҕэ бэрт. Дьэ, ханаан көр. Сорох туохтарынан били быһаарыыларынан Чернай муора кытыытын диэки, кытылын диэки илин өттүгэр кытта олоро сылдьыбыт курдукпут эбит. Ол онно Олорбут омуктары кытта алтыһан, кинилэр итэҕэллэригэр итэҕэллэри эмиэ ымньанан, итиитик сүрдээх элбэх омуктары кытта алтыһан, били сүрдээх аҕыйахпыт аны бэйэбит. Аны массагеттар эйин диэн омуктар бааллар диэн кэпсииллэр. Мин эмиэ итиитик үһү-таамаҕара курдук истэбин холобур. Эптиэ. Ол үһү диэн этэр тылым буоллаҕына, кинилэр мастаах сиргэ хото олорбут курдуктар эбит. Эптиэ. Уонна аһары сэрииһит омуктар эбит. Олох аҕыйахтар. Ахсааннарынан аҕыйахтар. Ол оннугар ох сааны оҥорууга бэйэлэрин кэмнэригэр тэҥнээхтэрэ суох омуктар эбитэ диэн мас сахалара диэн массагет диэн мас сахалара кини истиэпкэ олорботохтор ол кэмнэргэ массаха массаха диэн массаха массагет диэн итигирдик Ити үксэ мин бэйэм туохтарым эбиилэрим итиннэ эмиэ бааллар. Ону ылыма буолан ылымаккын, ылыннаххына ылынаҕын. Дьэ доҕор, сахаларыҥ олоҥхолоон киирэн бараллар. Эпти. Олоҥхолоро Александр Николаевич Жирков ити олоҥхону ити мээнэ хаһыспатах ээ. Олох улуу киһи ити. Эпти. Иннигинэн ол үлэ-хамнас ити хитэрэ буоллар, хитэрэ буоллар, төһөлөөх улахан саха аан дойдуга өссө даҕаны аатырара өссө уһун кэм баар. Эпти. Бу саха итэҕэли бастаан орто дойдуга олохтоспут омуктартан биирдэстэрэ биһиги төрүттэрбит. Оччолох дириҥ силистээх мутуктаах итэҕэллээхпит. Туу! Би хаһан үөскээбиппитин, ханна үөскээбиппитин, билигин бэйэбит төрдүбүтүн бэйэбит билбэппит курдук былыр даҕаны арааһата биһи өбүгэлэрбит бэйэбит бу бэйэлэрин төрдүлэрин эмиэ билбэккэ кэлбиттэр быһыылаах араата. Ол иһин аан дойдуну биир гына дьэ кинилэр кэрийэ аан дойдуну биир гына кэрийэ хатта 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 айанныы хатта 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 мин биир саха сирин бу эмиэ кэрийэ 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 кэрийэн бараммын быһаҕаһын да кэрийэ иликпин. Ити баар. Онтуойбун бэйэм доруобуйам эппиэттиирэ буоллар, өссө даҕаны барыах баҕам туох да хара баһаам. Билигин утуйаары сытаммын ханаан кэлэбин. Олох көрбөт сирдэригэр манна элбэх иргэ сылдьыбыт сирдэрим. Бу ойууларга бааллар эптиэ. Онон үрдээх бу сарсыарда алтаҕа, сэттэҕэ тураммын тымныы ууну кытта бу кытаанах баҕайы оту дэби сымныар дылы кэбийэн-кэбийэн бараммын туран сүүрэ турабын. Туох отуй? Туох чэ үксэ күөл кытыытыгар үүнэр оту мин сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэххэ сүүрүктээх от били бу кытыы кытылын ото дороххой буолар. Дорохой буолар. Онтон дьэ бу сымнаҕас күөл кытыытын ото хаамай күн тахсааты көрөр сирин ото дьэ ол онно тиийэн мин мэччийбитинэн барабын эптиэ. Кэннигинэммин Эмтээх буолар. Эмтээх буолар да ол? Бу эмтээх диэн буолбатах. Күн көрбүт ото арыычча мүлүкэй буолар. Мин эмиэ кылааска наадыйар буола киһи буоллаам. Оттон бу ити түөрт тирэхтээхпит диигин дии, онтон ийэ тылбыт билигин эмиэ хайдах эрэ кыһалҕата элбээн эрэрэ. Ыччаппыт сахалыы хаҥырыыта аҕыйаата, ону эн туох диэн саныыгыный? Эргиллэн кэлиэ да ити барыта төрөөбүт тылбытын билии. Дьэ ол дьон үксэ хаамай ыалдьар санаата ол буолан эрэр. Оҕо хойутаан тыллар буол тылланар буолла. Хойутаан тылланар. Уонна аны ыраастык тылламмат. Икки, үс тылы буккуйан дэлби араастаан буккуйан робот курдук хаҥарар буолан эрэллэр. Эпти. Дети биһи буоллаҕына олоҥхонон улааппыт дьоммут. Били аҕам барахсан олоҥхоһут буолан киэһэ утуйуоҕуттан сарсыарда уһуктуор дылы олоҥхолоон тахсаахтыыр. Эпти. Иннигинэн мин ону били туохтаммат буоламмын наар биирдэ эмэтэ иһин утуйан син үчүгэй баайда утуйабын оҕо гэнэ уута кытаанах буоллаа дии. Оҕонньор хайдах да хаһыытаатын ыһыытаатын, олоҥхолоотун, ытаатын ыллаатын мин олох хасыы да биирдэ уһуктабын. Дьэ ити. Ону буоллаҕына аҕам Адьас кыра эрдэхпиттэн, ийэм иһигэр сылдьыахпыттан омуннаатахха, ийэм иһигэр сылдьыахпыттан аҕам олоҥхотун истэ улааппыт киһи буолар. Ол иһин үйэлээх сааспар сахалыы тылбын олох умнубаппын. Бу киһи бэйэтин төрөөбүт тылын тылыгар үчүгэйдик үөрэммит киһи Үөрэммит киһи да олох ханна да буоллун, хаһан да буоллун, олох бэйэтин тылын туох даҕаны тэҥэ суох киһи ахтар, таптыыр эбит, суохтуур эбит, суохтуур эбит. Оттон ити билигин оҕолорбут саҥарбат буолуулара хайдах эрэ маннык эргиллэн кэлиэ да? Төрөөбүт тылларын Ээ, ити, ити көнөрүн диэммин бу диэн кыайан быһаарар кыаҕым суох. Ол гынан баран бу дигэптиэ. Биири өйдүөхпүтүн наада. Төһөнөн биһи кинилэри кытта кэпсэппэппит даҕаны, соччонон сүтэрэрбит түргэтээн иһэр. Эпти. Хайаан даҕаны дьиэбитигэр еврейдэр тыллара тоҕо өппөтүй? Дьиэлэри кэпсэтэллэр ол иһин. Пахай тоҕор еврейдэр дьиэлэригэр еврейтэн атыннык тугу да кэпсэппэттэр. Атыннык. Бииртэн үсэлии сыл кыбыппаттар. Дьиҥнээх бэйэлэрин тылларынан кэпсэтэллэр. Бу быыһана суолбут итэрэ. Онон дьиэбитигэр элбэхтик кэпсэтиэххэ наада. Хаҥардыы тылланан эрэр оҕо буоллун, тыллана илик оҕо да буоллун, олох туохтаабытынан барар ордук. Кэпсэппитинэн бар. Дьэ, бастаан эрэр эдьиниэ, уонна өйдөөх түргэнник мин оҕолорум бары биирдэрин иннинэ сахалыы этиһэр буоттара. Чобугураһаллар диэ. Ээ, чобугурастар. Мин онто куттаммаппын. Бастаан тыл бу ханнык тыл урут киирэр даҕаны, ол баһылык буолар. Мин бэйэм кыайан суруйбаппын. Мантыам кыайан суруттарбат. Иннигинэн кэргэним көмөлөһөн мин туохтаатахпына кэпсээн биэрдэхпинэ ийэбит бэйэтэ мин тугу кэпсээбиппин суруйан иһэр. Инньэ диэбитэ. Ол кэпсээ уһуруйбута барыта баар. Өп. Онно туран маннык. Мин 1963 сыллаахха суруйбут өйдөөн хаалларбыт, өйбөр хаалбыт ойууларбын анаан өйдөөммүн бу билигин мин өйбүттэн оччотооҕу уруһуйдаабыт уруһуйдарбын өйдөөн өйдөөн кэлэбин. Бу бааллар да? Бу быһыйдьар ойуулары. Дьэ бу балары гыннар эпти. Балары өйдөөн хаалабын, өйдөөн хаалбытым миэхэ кэпсээн курдук кэпсээн курдук хаалан хаалар. Өп, хаамай дьиктитэ онно сытар. Аны ол бу кэпсээн курдук иһин ону маннык өттүн уонна сирин дойдутун иһин улахан өйдүү да барбаппын. Өп, онтон бу дьиктилэрэ өйдөөр эрэ бу ойууларым буоллаҕына хатанан хаалаллар. Ойуу тыла. Бу ойуу тыла диэн. Онтон бу кэпсээним буоллаҕына, бу кинигэҕэ оруллубут кэпсээним барыта айыы тыла диэн аатырар. Ойуу уонна айыы тыла. Дьэ хайата ордук эрдэ сайдар эбитий? Ыйытыым эрэ. Айыы тыла буолуо. Ойуу тыла дуу. Айыы тыла быдан кэнники сайдар эбит. Аан бастаан киһиэхэ ойуу тыла сайдар эбит. Тоҕо оннук буоллаҕа дии. Төттөрү ити оҕо детсад оҕолоро игиннэрэ дии дьаһала оҕолоро бу аттыгар оонньуулар оҕоттон оонньуурун былдьаһан ылаллар. Уонна ытаан киирэн барар хаһыы боо Эмиэ онтун хайдыыттан тахсар онтуган. Эти онтон сиэттэрэн дьэ кини аны тыл тыла сайдан киирэн барар. Бэйэтэ бу тыла сайда илик. Ол гынан баран бу оонньуурдаах, бу оонньуу миэнэ буолуохтаах диэн урук сайдар. Эптиэ. Иннигинэн дьэ ону кэтээн көрдөххүнэ ойуу тыла киһиэхэ урут сайдар эбит. Урут сайдар эбит. Ол кэнниттэн дьэ бу айыы тыла дьэ дьэ кэпсээн киирэн барар. Эптиэ. Ол иһин хойут иин тылланабыт буоллаҕа дии. Дьэ дьэ. Билигин ойуу тыла урук сайдан хаалар төһө эмэ эрдэ. Эп иннинэн айыы тыла хороҕор, эбэтэр айыы тыла хороҕор буотун хойутаан сайдан хаалар. Аны атын биһиэхэ ийэ тылбыт, ийэ тылбыт сайда илигинэ Биһиги ойуу тылбыт быдан эрдэ сайдан хаалар. Оҕо гиэнэ. Уонна билигин наар ити киинэлэри, игиннэри, араас мультиктары, тойдору дьэ, дьэ көрдөрөбүт да көрдөрөбүт. Эпти. Ону көрөр туох да көрүүбэ ону көрөллөр. Уонна айыы тыла кытта тэҥҥэ сайда-сайда, сайда-сайда ойуу тыла тэҥҥэ күүһүрэ сайдыбытынан барда. Онон ойуу тыла ки, айыы тыла ки сайдар миэстэлэрин атастаһан ылаллар. Киһи саха омуга букатын былыр үйэтээҕиттэн олоҥхолообут омук. Инньэ гынан, итэҕэл туһунан өйдөбүл биһиги өбүгэлэрбитигэр букатын былыргыта сайдыбыт омугабыт. Итэҕэлбит олоҥхону кытта биир ситим. Ону биһиги тоҕо эрэ итэҕэл атын, олоҥхо атын диэн биир өйдөбүлү атылыта араара сатыыбыт. Да дьэ төөрү араарыллыахтаах. Оҕо тыл олоҥхонон тылланар буоллаҕына, ол аата дьол, эпти, дьол. Онон эдэр киһи, оҕо киһи саҥа саҥа үөскээн эрэр киһи олоҥхолоон киирэн бардаҕына, доҕоттоор, дьэ бу олоҥхолоон киирэн барарга киһи бу кэтэх өйө олох түргэнник сайдар эбит. Ити психологтар туох тиннэрэллэрэ буолла, онтон мин өйдөөн көрөрбөр бу кэтэх өйүм. Подсознание дииллэр. Эн хараҕыҥ бу кэтэххин кытта олох ыкса этим айтар. Кэтэххин кытта эпти. Бу кэтэҕин төһөнөн сайдар даҕаны эн харахынан көрөрүҥ быдан түргэнник сайдар. Быдан түргэнник сайдар. Дьэ быһыта итини олох күүскэ. Онон дьааһылаҕа сылдьар оҕону олох хараҕынан көрөн, тылынан-өһүнэн тэҥҥэ бииргэ сайдар гына методика оҥоруохха наада. Хахааҕа ураты. методика. Саха оҕотугар ураты методика. Ойуу тыла урук сайдар гына. Борис Федорович, ити эн арыгы туһунан наһаа үчүгэйдик Алампа суруйуутугар, Өксөкүлээх Өлөксөөндүр суруйуутугар олоҕураҥҥын ити эппиккин. Ону билигин оччотооҕуга көр ити айар тылбыт аҕалара өссө үйэ анараа өттүгэр бу һытыы кыһалҕа буоларын ыйбыттара. Билигин даҕаны бу кыһалҕа намыраабакка турар кыһалҕа. Ону биһиги холобура ыччат дьоммут хайдах буоллахтарына бу куһаҕан дьаллыга дьалты хаамыахтарын сөбүй? Бастакытынан, бэйэбит төрүт дьаат курдук саныахпытын наада. Дьэ ол кыаллыа дуо суох дуу? Билигин олорор киһи итини ити дьаллыктан бэйэтэ быраҕыа дуо? Дьэ ону ону бырахтарар кыахтаах буоллахпытына биһи ити дьаллыгы кыайыахпытын сөп. Онтон ити дьаллыгы кыайбат буоллахпытына, кыайбат буоллахпытына, дьэ хайдах гынан бэйэбит быраҕабыт. Уонна ол туһунан бу убайдар, убайдар, аҕалар, эр дьоннор бары туох курдук дьаат курдук көрөр буолуохпутун наада. Ол кыалыннаҕына кыаллыаҕа, ол кыаллыбатаҕына оҕолор көрө сылдьаллар барытын. Биһиги аһыырбытын көрө олороллор. Дьэ уонна дьэ биһиги үөрэн-көтөн дьэ уу-һаа дии-дии охсуһуннара-охсуһуннара хантата олорор буоллахпытына, оҕо онтон хайдах даҕаны аккаастаммат. Бэйэбит үөрэтэ-үөрэтэбит, аккаастанан диибит эптиэ. Ити биир. Аны иккиһинэн эптиэ. Сүрдээх дьикти баҕайы. Биһи доруобуйабыт кыайбат буоллаҕына биирдэ бэйэбит быраҕабыт. Ылбат буоллаҕына. Дьэ бу сытар. Оннук услуубуйаны хайдахынан саҥа эмп айабыт дуу, хайыыбыт дуу арыгыны ылбат гына. Дьэ ол ол буоллаҕына аны моральнай өттүнэн эмиэ табыллыбатах быһыылаах. Оннук дьарыктам, оннук ким даҕаны ол этиловай испиирдэ хайта баҕарар уларытыахтарын сөп буолар. Инньэ гынан бу соторутааҕыта бу туохай Россияҕа эмиэ алдьархай бөҕө буолла дии. Отуттан тахса киһи өлө аал бары бииргэ. Бары биир кэмҥэ. Онно биһиги ол иһэр киһиэхэ тулалыыр эйгэтэ дьоно хайдах көмөлөһүөхтээхпитий? Итиннэ арааһа биир улахан көмөнү бу тулалыыр эйгэтэ оҥоруохтааҕа буолуо диэн Дьэ ол чуолкай хайаан даҕаны. Ону буоллаҕына бу арыгы туһунан арыгылааһын туһун арыгы арыгы туһунан буолбатах арыгы арыгы туһунан биһи хас мөлүөкүлэргэ тиийэ билэр буоллахпыт хата дьайарын эпти арыгылааһын туһунан диэн хайдах кини биһини ыларый ол механизмын араата бары даҕаны үчүгэйдик билбэппит быһыылаах биһини хайдах гына оборон ыларын хайдах тардан ыларын Ити ити тардыы механизма бу биһиги омукка, олору кыра омукка ордук күүстээх дьайыылаах, ордук өлөрүүлээх. Холобур, биһигиттэн биир киһи бу арыгыттан өллөҕүнэ, бу улахан омуктар сүүһүнэн киһи өлбүтүгэр нааҕар ордук улахан ньучооттоох. Ордук улахан ньучооттоох. Дьэ итини күүскэ толкуйдуохха наада. Итини суох гынар кыах биһиэхэ баарынан баар эптиэ. Ону сүрэхпит тиийбэт сороҕор. Эптиэ дьэ дьээбэ онно баар. Туох диэн мин оскуолаҕа киириэхпиттэн, өссө киирэ иликпиттэн кырдьаҕас дьоҥҥо хотуур таптайааччы этим. Да, хотуу бу бачча кыра оҕо хотууру таптайарын көрбүтүн да. Уох буоллаҕа дии. Дьити мин оччо ааспыттан хотуур таптайабын кырдьаҕастарга. Барахаттар. Хабачча быытикаайык саахары, саахары кумааҕы тугар суулаан бараннар, онтугар сиэптэрин уктан кэлэллэр. Ол миигин албынныыллар. Ээ, инньэ гынаммын бу кырдьаҕастар сарсыарда киэһэ хотуудара пааҥалар. Инньэ гынан мин киэһэ чэйдээн бараммын киэһэ күн киириэр дылы хотуур таптайабын. Түөрт киһи хотуурун таптайан бүтэрэн бараммын биирдэ утуйабын. Баара эрэ төрдүс, үһүс кылааска үөрэнэбин. Дьэ токуй маһым бу маһым тугу да кыайбат олох мас курдук буола хаалар бурдук. Оҕо бу быычкаайки хотуурунан дьэ буду олорон дьэ онно биир хотууру таптайаары хылайанна дьэ араас буола айка да айка буолаллар дии. Мин бу иккис ии кылааска үөрэнэр оҕо бэйэм эбээһинэһим курдук аатым даҕаны бу түөрт кырдьаҕаһы хотуурдарын таптайан баран биирдэ утуйабын. Эпти. Оннук эбээһинэс гынан сүппүн, иннигинэн миигин уһанарга кинилэр үөрэппиттэрэ. Ону Кутаама диэн бу уустар дойдуларын хаамай тиһэх ууһа Дьэһиэл Уус диэн Дьэһиэл Бүөтүрэ диэн киһи миигин олох оҕотун курдук ананан өлөөхтөөбүтэ. Ол кини дьоннор ардах уһун кэмнэн нэдиэлэлээн ардах түһэр, уонча хонуктаах ардах. Дьоммут элэс гына аалаллар. Ардах уһаатаҕына Дьэһиэллиин иккиэн, бэйэбит иккиэн ол үрэхпитигэр Баймаайы үрэҕэр иккиэн хаалан хаалабыт. Дьэ кини көдьүһэ миигин бэйэтин кытта хаалларар. Уонна мин сэриигэ атаҕын өлөрбүт буолан уһуннук хаампат, кылгас да буоллаҕына эргэ өтөхтөргө барытыгар дьэ анаан-минээн хонобут. Өтөхтөн өтөххө, өтөххө бараммыт. Инньэ гынаммыт өйүөлээх буолабыт, хайаан да туох эрэ мин өрүнэн иһин гынан үөрэн оччолорго куобах дэлэй. Баран иһэн куобах иитэбит, төннөн иһэн ол куобахтарбытын булар сиибит. Инньэ төөрүт аччыктаабаппыт саарама. Инньэ үөрүү-көтүү бөҕө. Дьэ ол былаһын тухары үтэ кэпсээнньэ паай оҕонньор дьэ кэпсии да кэпсиир, кэпсии да кэпсиир. Барахан наһаа үчүгэйдик миэхэ анаан кэпсиир. Атын дьоҥҥо төрүт кэпсээбэт. Дьэ ону толкуйдаа көр эрэ. Олох таки мин онтон ордук үөрэбин. Били наһаа сэҥээрэр, наһаа астынар киһи мин эрэ кини кэпсээнин. Иннигинэн Эйиэхэ игэрэ булла. Ээ миэхэ миэхэ игэрэ. Иннигинэн оҕонньор тимир уугар лаппа үөрэҕэ барбыт киһи бэйэтэ. Иннигинэн тугу хатыырын барытын миэхэ үөрэтээхтиир. Пахай доҕор, бу ити чара ыспаҕайы хотууру бу төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьан кинилиин иккиэн иккиэн хотууру хатаран турабыт. Сибилигин өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн хотууру хатарар киһи төрүт суох. Ол хатаммат. Онно анаан дьарыктаныахха наада. Эттиэ. Анаан дьарыктаныахха наада. Ол ону кини бэйэтэ үөрэммит бу хотууру таптайарга уонна хотууру хатарарга. Хатарарга уонна төнүннэрэргэ. Онно олох быһаҕа хатарар диэн оҕо оонньуута. Төрүт улахан үлэ буолбатах, оттон хотууру хатарыы бу дьэ дьиҥнээх маастар үлэтэ. Киэхпин бу кимиэхэ Дьэһиэл Бүөтүр Дьэһиэл Бүөтүргэ Дьэһиэл Бүөтүрүгэр мин төрдүс кылааска сылдьаммын киниэхэ хатаран туохпун киниэхэ анаан туттаран турабын. Онон дьэ бу биһиги күөх сайыммыт төһө даҕаны хаҕыс курдук тымныыта-хамныытын, тыалын-кууһун баарын иннигэр син биир кэлэн иһэр, кэлэн иһэр. Күммүт көрдөҕүнэ биир даҕаны ханна да былыта суох ып-ыраас халлааҥҥа халлааны сэмэлэччи көрөн тураммыт биһиги. Халлааммытын ама нуоҕуохпуту тымныы хамныы илиҥҥи диэбэппин бэйи халлааммыт барахсан көҕөччү көрөн сандааран дьэ халлаан да халлаан. Бу саамай биһиги бу бүгүн халлааммыт көрөн кэлбититтэн үөрэммит биһиги халлааммыт үрдүк айыыларбытыгар махталбытын этэбит. Дьэ сир-сир аайы хас хас дьиэ аайы хас дьиэ-уот аайы хас алаас аайы хас үрэх аайы хас тыа аайы арыылаах алаадьы сыта бу сүрдээх үчүгэй күөччэх сыта ымыра буспут лэппээски сыта буспут миин сыта ымыра бу эйиэхэ барыгытыгар Мааны да мааны, күндү да күндү аскыт-үөлгүт буоллун, киирбит киһини бары ким да буоллун, омугун сирэйин-хараҕын кинини утары көрөн олорон, үөрэн-көтөн, мичилийэн олорон киирбит дьону барытын аһатан, үөрдэн-көтүтэн, бу ол дьоннору бука барыларын аһынан манньалаан, өйдүү дьон үөрэ-көтө сылдьар гына, өйдүү-саныы сылдьар гына, умнубат гына аһатан, үөрдэн-көтүтэн ыытар кэмҥит кэллэ. Бу 2023 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн үлэлиир саха олоҕун кэлим түмэлэ бу Мандар Уус өр кэмҥэ ыра санаа оҥостубут түмэлэ олоххо киирэн үлэлии турар. Быйыл кыһыҥҥыттан саҕалаан дьэ үгүс дьону-сэргэни түмэ тардар. Онтон бу дьиэтэ бэйэтэ эмиэ туспа история кэрэһитэ. 1915 сыллаахха аан бастаан оскуола быһыытынан бу томторго тутуллубут. Дьэ уонна ол дьиэ күн бүгүҥҥэ диэри олус үчүгэйдик турар. Ото төһө даҕаны чөлүгэр түһэриллэн саҥардыллан биэрбитин үрдүгэр туох баар эркиннэрэ, маһа барыта ол 1915 сыллаахха сүүстэн тахса сыл анараа өттүгэр тутуллубутунан турар. Мандар Уус бэйэтэ этэринэн бу маһын туох даҕаны киһи тыыппатах, мутугу тостубатах чиргэл тииттэртэн тутуллан турар буолан күн бүгүҥҥэ диэри хараллан турар. Түмэлгэ кирээккин кытта Мандар Уус бу курдук оһуордаах мандардаах саха чороонунан уруйдуу көрсөргө дылы утары кирээккин кытта биллэн турар бу манна эн саха быһаҕын маастарыгар уус түмэлигэр кэлбитиҥ тута өйдөнөр. Ол иһин саха сирин үрдүнэн саамай улахан быһах бу бастакы көрдөрүүгэ турар. Билигин маны көтөҕөн көрүөхпүт бу удьурхай уктаах, быһах-быһах курдук бу тута көстүүлээх, онуттан бу удьурхай угуттан 100 саха быһаҕын таһаарыахха сөп диэн үлэһиттэр билитиллэр. Ыйааһына хас диэни 28 киилэ кэриҥэ уккоду курдук ыйааннар. Дьэ, оппа! Мен ыйааһын. Бу маннык саха быһаҕа бэйэтэ бэйэтинэ маны кыыҥҥа урган көрөбүт да диэҕэ аны кыыҥа кыыҥа эмиэ барыта тирии да барыта тирии дьиҥнээх кыын курдук Икки эрэ буолан уктах угаҕын эбит да. Дэ. Бу. Саха быһаҕынан үрбаҕас киилэ ыйааһыннаах кыҥнаах саха быһаҕын тутан турабыт. Түөрт саалалаахпыт. Мандару саалата бар, саха саатын саадаҕын саалата уонна төрүт торҕоон саалата. Ону таһынан Байанай саалата этин хоһо диэн бар. Уонна ону таһынан архив библиотекалаахпыт. Дьон кэлбит түн тугу ордук кэрэхсээн көрөллөрүй? Хаамай кинилэр сөбүлүүллэрэ уонна кэрэхсээн көрөллөрө диэн мандар уус холоһо буолар. Онтон маллаах иһити ордук эҥээрэллэр уонна үөрэнээччилэрин оҥоһуктарын көрөннөр наһаа сэргииллэр, соһуйаллар, кэрэхсииллэр аҕай. Саха олоҕун көрдөрөр түмэли Мандыр Уус иитиэхтээн өр кэмҥэ ыра санаа оҥостон сылдьыбыта уонна күн бүгүн олоххо киирбититтэн республика дьоно-сэргэтэ бары даҕаны олус үөрдүбүт, астынныбыт уонна бу музейы кэлэн көрдөххө кырдьык киһи саха быһаҕын, саха омук биилээххэ сыһыанын уратытык уонна дьиктитик сыһыаннаһарын элбэхтэ көрөн истэн кэрэхсиэххэ сөп. Холобура, бу хос иһэ барыта биһиги республикабыт бары музейдарыгар хас даҕаны сиргэ турар саха биилээҕин көрдөрөр атылыы оҥоһуллубут биилээхтэрэ бааллар уонна биир саамай оттон былыргы экспонат быһыытынан бу монголлар токур кылыстара буолар. 13 үйэҕэ Прибайкальеттан көстүбүт бу кылыһы манна көрөн киһи кэрэхсиэн сөп. Уонна аҥардас билээхтэр эрэ буолбакка, өссө бу боотурдар таҥастара-саптара, куйахтара, боотурдар боотур көмүүтэ бу барыта музейга турарын көрөн киһи элбэҕи сэҥээрэр, кэрэхсиир уонна үгүскэ үөрэнэн барар. Олоҥхолуур игинниир, хайыыр, ыллыыр, туойар игинниир туоха киирдэххинэ бу балаҕаныҥа чахайга аны манна кыра уоттаах буолуоҕа. Оччоҕо бу уотун даҕаны. Көмөлөһөр да айар куттаах дьоҥҥо. Барыта айарга көмөлөһөр. Ону бу хоруйун оҥоһуллубут дуо? Ону хытыыры хытыыры бу манна хытыыры массажия киирдиҥ хараҕын бу дикиэман тула бу тулаҕын эргийбитинэн бара бурдук. Өйүн санаа син биир оннук хытыыры били сахалыы истиэнэ айылгы курдук өрө күүрэн барбат, үөһэ кэлэн тахсыбаккын. Оччоҕуна санааҥ эмиэ хамсааһына буолуутун атын буолан тахсан кэлэр. Оччоҕуна манныкка айарыҥ буолуутун атын. Оннук эбит дии. Баайаҕа диэн нэһилиэк баай аҕа диэнтэн тахсыбыт диэн Мандар бэйэтэ эмиэ эттэ уонна кырдьык баай аҕа буолар. Манна элбэх талааннаах, дьоҕурдаах, төрүт дорҕооҥҥо буоллун, төрүт ууска-иискэ буоллун айылҕаттан айдыылаах дьон үгүстэр. Мандар Уус үтүө баҕа санаата, сүбэ-соргута түөрт бигэ тирэхтээх буолуохтаахпыт. Биһиги ийэ тылбыт, төрүт култуурабыт, айылгыбыт, төрөөбүт сирбит-уоппут уонна төрүт итэҕэлбит. Бу түөрт тирэхпит баар буоллаҕына, биһиги саха буолан сандаарыахпыт, киһи буолан килбэйиэхпит. Кини этэринии арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах айыы хаан аймаҕа көхсүнтэн көнтөстөөх күн өркөн оҕолоро буоллахпыт диэн ити этиигэ аҥардас олоҥхоҕо ырыа-тойук, хомоҕой тыл хоһоонноох эрэ курдук буолбакка, биһиги төрүт өбүгэбит утумнаан кэлбит күн бүгүҥҥэ хас биирдии киһиэхэ баар итэҕэлбит мэктиэтэ буолар. Онон биһиги сирбитигэр-уоппутугар, төрөөбүт тылбытыгар-өспүтүгэр, төрүт култуурабытыгар, айылгыбытыгар сиэттэрэммит сайдыаҕыҥ, киһи буолан килбэйиэҕиҥ. Болҕойон көрбүккүтүгэр махтанабын, этэҥҥэ буолуҥ, көрсөххө диэри.